Yog ntawd koj tshuam ib qho rau peb mloog yom. Yog ntawd cov phooj ywg peb sawv daws mloog tus noob xaum Kab Lias no hu nkauj yom. Zoo nkauj npaum kuv, koj tseem tsis hlub kuv thiab. Peb sawv daws mus saib tus muam Kab Lias Tsab nyob rau hauv Vias no yom, xws li nws lub zos thiab nws qhov chaw nyob. Hnub nyoog ib pliag peb mus nrog nws tham, kuv yuav coj peb sawv daws mus nrog nws tham mus noog txog qhov no. Tus muam Kab Lias Tsab no nws yog ib tug ntxhais hu nkauj uas zoo nkauj thiab yeej hu tau suab qab zib tshaj plaws thiab yom. Yog li ntawd, kuv yuav coj peb sawv daws mus ntsib hais tias nws npaj tau nkauj tshiab li cas yuav tso rau peb mloog, thiab tsis tas li ntawd nws tseem yuav ua pes tsawg txoj nkauj tom ntej no ntxiv. Nws yog Dav Lis Tsab ib tug niam hluas yom. Yog li ntawd peb sawv daws mus saib nws yom. Tam sim no tuaj txog ntawm tus muam, tus nav loob xiam dis no lub tsev lawm yom. Yog li ntawd yuav los nrog nws tham seb nws kuj muaj dab tsi rau peb sawv daws tau saib yav tom ntej no mus yom. Nyob zoo, koj lub npe hu cas yom? Kab Lias. Xeem Hoob Tsab yom. Nyob rau qhov twg tuaj? Nos Hais yom. Los, koj tuaj nyob no yog tuaj nyob ua dab tsi thiab ntawm koj tus kheej ne, koj muaj hnub nyoog pes tsawg lawm thiab koj ho puas tseem muaj tej qho uas koj xav tham rau hauv no kom sawv daws paub txog hais tias koj tus kheej kuj muaj ib txoj kev uas taug koj tus niam laus qab li cas rau li cas thiab yom? Tsis muaj dab tsi tab sis mas kuv tuaj nyob hauv no, kuv kuj kawm ntawv me ntsis thiab ces kuv kawm ntawv li ntawd thiab xwb. Yom, tam sim no koj kawm nyob rau qib dab tsi yom? Kuv kawm xyoo peb os. Xyoo peb yom, kawm xais dab tsi? Kawm npau li has thu la kis no. Nyob rau lub hom dab tsi mab has thab nyas lais lub npe hu li cas yom? Kuv kawm nyob vib thab nyas lais Xus Xab Vam. Xus Xab Vam no. Ok, zoo siab yog ib tug nav loob uas haub nkauj los zoo thiab kawm ntawv los kuj keej thiab. Yog li ntawd kuj xu xuas tag nrho ob dab yom, peb cov ntxhais Hmoob kuj tsawg tsawg tus thiaj li txog li koj yom. Yog li ntawd koj xav tias tom ntej no ne yus yuav los npaj nrhiav kom tau hauj lwm ua mam li nrhiav lub neej os los xav tias yog muaj tus nyiam tus hlub tiag los yuav tso txoj kev kawm cia thiab yuav mus pib lub neej tau thiab yom? Rau ib yam li yus, yus siab xav mas yus xav yog tsis zoo ib yam yus xav, yus xav kom tau hauj lwm mam li npaj neej mas. Los, yog li ntawd tseem tshuav hov ntev koj mam kawm tiag yom? Muab hais los ces twb yog tshuav li xya yim hli thiab. Xya yim hli yom. Yog li ntawd xav noog koj ib nqe txog qhov tias ua li koj yog peb ib tug nav loob yom, Kab Lias Tsab no yog Dav Lis Tsab tus niam hluas yom. Yog li ntawd koj kuj muaj nkauj li cas npaj rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog thiab tau tiv tam koj tshooj YouTube lawm tom ntej thiab ho pab txhawb nqa koj thiab tsis tas li ntawd los tus twg ho sau lawv tej zaj nkauj zoo zoo, xav kom koj hu los lawv thiaj li paub npaj rau koj thiab yom. Kuv kuj tom ntej no nws kuj tsis muaj nkauj ntaus tab sis mas tej zaum kuj npaj thiab mas lub ob hlis no tej zaum yuav thaij ib txoj nkauj thiab, tej zaum ib txoj li ob txoj ntawd. Lub npe nkauj hu li cas? Ib txoj mas hu hais tias, lub npe nkauj hu tias Zoo Nkauj Npaum Kuv yom. Zoo Nkauj Npaum Kuv no yom. Yog li ntawd koj puas kam tshum ib qho me me rau peb mloog yom, rau qhov tias lawv xav hnov koj lub xiam xuav thiab na yom. Yog ntawd koj tshum ib qho rau peb mloog yom. Yog ntawd cov phooj ywg peb sawv daws mloog tus noob xaum Kab Lias no hu nkauj yom. Zoo nkauj npaum kuv, koj tseem tsis hlub kuv thiab. Xub ntiag loj loj, ho kuv lub duab los nqias. Hluas nkauj Hmoob ces tsuas zoo npaum kuv xwb tiag. Kuv mam li hlub lwm tus rau koj raws ntsia. Lam hu. Yog ib txoj nkauj uas peb cov txiv neej hnov mas zoo siab tshaj plaws na. Koj zaj nkauj ntawd koj sau koj los leej twg sau rau koj los yog koj xav tias Koj teej koj tus kheej thiab ho muab cov phooj ywg ob peb lub tswv yim los pab sau thiab rau qhov tias koj zaj nkauj ntawm hu tau rog rog peb cov tub hluas xab mais nim no lub siab na yom. Zaj nkauj ntawm no yog tus tij laug Ntxoov Nyiaj Vwj nyob rau sab Amelikas sau, nws sau los rau koj hu yom. Yog li ntawd koj tshooj YouTube lub npe hu li cas koj qhia rau hauv thiab lawv ho pab, tej tug tsis tau pom los ho mus tiv tam koj tshooj YouTube thiab. Tsis tas li ntawd los kom peb txhua leej txhua tus ho caum koj qab thiab. Koj tseem yog ib tug hluas nkauj xwb, hluas nkauj hais ncaj tias tseem xoj xwb yom. Yog li ntawd leej twg ho nyiam tiv toj tau los yeej comment rau hauv wb tshooj YouTube no yom. Koj tshooj YouTube hu li cas yom? Kuv tshooj YouTube hu Kab Lia Tsab Channel, sau kuv lub npe sau ua ntawv Askiv. Ok, yog ntawd ces yog ib qho uas peb sawv daws nrhiav koj yooj yooj yim yom. Tej zaum qee tus twb pom koj nyob rau hauv lawm thiab tab sis qee tus ho tsis tau pom koj thiab rau qhov koj cov niam laus lawv kuj npaj, lawv nyias npaj nyias txoj tab sis lawv kuj mus muaj neej lawm. Yog ntawd tshuav tam sim no tshuav koj ib leeg xwb, koj kuj yuav los pib ua peb ib tug neeg ej Hmoob tom ntej no ntxiv yom. Yog ntawd zoo siab tshaj plaws, tsis muaj ib yam dab tsi pov tau uas hnub no tau ntsib koj. Vam thiab cia siab tias tom ntej no koj yuav mus ntsib lub neej kom zoo tshaj qhov no ntxiv thiab mus ntsib tus hlub raws li lub siab xav. Ces ua tsaug ntau yom. Ua tsaug.